bang e. I mangngilh loh ding, na mangngilh loh ding cih ciangin ah a meng pia tawh kibang in ah i mangngilh loh ding mate, i mangngilh ngei loh ding. Ei mihingte i nuntakna sungah i tapidaw suah zawh kum tampi pai napi, ahih kei leh Pasian thu sungah i nuntak zawh kum tampi pai napi, Pasian thupha zong tampi tak sang napi, mangngilh huai mahmahte zong mangngilh lo in ah, mangngilh huai het lo thu le la tampi tak zong mangngilh in ah, Kawlte pau le i let lu su kha pahpah hi. I thudon kei kha pahpah, i awlmawh kha kei hi. Tua bangin ah i awlmawh dingte i awlmawh luat khak loh manin, i awlmawh loh ding pipi i awlmawh luat manin, i Khristian hinkhua pen gah pha kigah het lo in ah, tuni-in ah Topa Jesu in ah note cih bangin na al unla, khuavak bangin na tang un a na cih pen ki-al zo loin kitang pha zo lo hi. Tua pen bang hiam cih leh tuni-in ah i awlmawh ding tampi i na awlmawh kha kei a, i awlmawh loh ding pawlkhat i na awlmawh ahih man zong a na hi mai thei tam ci-in ah ka lungsim ah ka na ngaihsun hi. Hih Late Lai Siangtho sungah David in ah, Topa ka phat ding a, a mangngilh loh ding pen bang ci hiam cih leh, ka lungsim khempeuh tawh amah ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama mi ngitna, Pasian pen David tungah a mi ngitna pen ka mangngilh ngei kei ding ci ahi ve. Pasian nang tungah kei tungah a mi ngitna khawng pen i mangngilh ngei lo ding hi. En pen i vengte i hong gen pakna khawng, i lawmte i hong mawhsak pakna cih khawng pen pukan kan sun tawh zan tawh pua in mangngilh thei lo zah tungah ki-om thei. Tuni-in ah Topa na sun le zan a i mangngilh loh ding a i nun hinkhua pen thahat semsem a i om theih nadingin ah, amah ei tungah hong mi ngitna, Pasian nang tungah kei tungah bangzah a hong mi ngit hiam cih leh tuni-in ah i tate i dotna ah i na thei ding a, i tute i dotna i na thei ding a, en Topa phat ding tuni nai tua zah kipan ding ahi zongin, tuni antang ding ci ahi zongin, tua bang piakkhiatna nei ding ci ahi zongin, Topa lamsang sep ding ahih ciangin i zulhtat khak hangin Pasian in nang le kei hong kepna pen second khat nangawn tuni dan dong zulhtat lo hi. Halleluiah. Pasian in nang le kei hong kepna pen second khat bekbek zulhtat hi leh pen eite a si lian ding hi a. Pasian in second khat nangawn nang le kei hong kepna zulhtat het lo ahih manin ah a nungta hi a. Tua ahih manin ah tua bangah Pasian ei tungah hong mi ngitna, a cihtakna, a lungduaina, tuate khawng i mangngilh lo a i phawkphawk ding ahi hi. I neu tung khawng a kipan a hong tua cihcihte cih khawng ahi zongin ah, tuni-in ah tua bangte khawng pen a mangngilh huai mahmah i Khristian hinkhua ahi a, ka paina mun peuh ah zong ka na gen thei zel a. Ei i Khristian hinkhua Pasian in ah van gik puang gik mite aw ka kiangah pai un ci-in, i van gikte pen ama singlamteh tungah sukkhia ding le nusia ding hi a, singlamteh tung panin a vanzam taka i Khristian hinkhua khualzin ding a Topa in hong deih kim lai pen tuate khempeuh nusia in, mangngilh in, keima mi ngitna, nang kong dotna, kong huainate mangngilh ngei kei in ci-a Topa hong gennate pen kimangngilh pahpah thei hi. Israel mite tungah Topa a cihtakna pen thudon loin, litlusu in ah awlmawh loin a om manin ah, Egypt gam panin Kanaan gam kikal pen hun tomno sungah a tung ding pen Pasian in ah kum 40 tak pen bangmah tung lo takah kikualvelsak hi. Tua pen bang hiam cih leh Pasian i thute mangngilh in, Pasian i thukham piaknate mangngilh zui loin ah, mangngilh huaite ahi zongin Pasian i amau tungah a mi ngitna, San Tuipite kantanpih in, a lian mahmah, a lungkhauh mahmah Pharaoh i khutnuai panin a suahtaksaknate, Pasian in amaute a hotkhiatnate, a lamdangte a mangngilh uh tak ciangin kum 40 bang a thupha ngah ding uh zekai thei hi. Tuni-in ah i pom ding i pom khak loh manin ah Topa maipha zong kimu kha taktak lo zong hi mai thei ahi. I khah dingte i khah nai loh manin ah zong Topa itna in ah hong deng kha nai taktak lo ahi mai thei ahi. Tuni tak a kipan sanggam u le naute, nang nuntakna panin bangteng khahkhiat huai na sa ta hiam? Bangteng suakta takin ah na hinkhua, na Khristian hinkhua khualzin takin ah na pai nuam hiam? Leitung a mi minthang mahmah a a kigen numei khat ahi Joyce Meyer a kici. Tua nu pen ahih leh ama i nungak no tung a kipanin ah a innkuan sung pan hong khang in ah, leitung mite lakah zong a enhuai het loh ding ama nuntakna sungah bang hong phukha hiam cih leh, ama i pa in ah a tanu Joyce Meyer pen buan hi cin, luppih a ut bangah ompih maw. Amah pen a simna lo mahmah ahih manin ah, ka khantawn in ah, "I never forget my father sins to me," ci. Ka pa i kei tungah mawhna pen dan pe tawh bang hunah, bang hunah leitung hun bei dong mangngilh kei ning cih zah dongin ah ka lungtangah na gaungau in ah khau gaungau hi ci. Ahi zongin ah Pasian i itna hong pha, hong ngah in, Pasian i lawnkhakna hong ngah tak ciangin ah bang ci, leave it up, tuate nusia in. Pasian na Khristian innkuan pen vanzam takah i kalsuan nop a leh tuate pen i nusiat theih kisin ding ahi hi. Thakhat in a nusiat baih lo ding a, nusiat kisin ding ahi hi. I kisin nak leh nusia zo ding cihna ahi hi. Nambat 4 suaite bang hang a suai? Hih pen zang leng bang a ci tam ci a khatvei a kisinna hangin tamveipi suai thei uh hi. Tua ahih manin a nusiat dan pen na kisin nak leh na nusia zo taktak ding hi. Tua ahih manin a Pasian ei tungah hong migitnate zong mangngilh lo i kisin ding hang a, a tawptawpna Pasian i migitna in ei hong luahkhum ding ahi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua khit ciang bang ci, amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a ci ngiat hi. Halleluiah. Pasian in ama tungah mawhna a maisaknate khawng, tuucing ahihna panin a kumpi ahihna, a tuntopihnate khawng lungdam mahmah, mangngilh ngei lo ding ci-in ciamteh leh kilawm napi in, tuate sangah a mangngilh lo dinga a deih zawk pen bang, Pasian in ka mawhna tampi tak hong maisakte, mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zapi. Ahi hang manpha sin zawpi. Mai zo ding hiam cih zah dongah i mawhna tampite manpha sihna sawm khin ta hi. Halleluiah. Nidang in America te le Japan te maw le khat gal kido ci. Tua kidona bel Khristian te le Khristian lote ci dan te khat in a kido. A gam min bel cian lian keng, Japan le America maw bel thei kei. Tua kidona bel pen tua a Khristian a kici lamte in ah, kidodo in ah, a lang lamte in ah, tua a Khristian a kicite pen a zawhte uh, a thahkhakte uh pen bangci dan a bawl ciang hiam cih leh, na dang mang khat leh, mi khat pen a thahkhak ahih kei leh a matkhak a leh khau tawh hen in, tua a khau hen pen a sakol i nungbuah ci ngei, a sakol sente ah pen khih in a sakol kaisak in ah, tua banga lam tungah kai ahih tak ciangin a sa bek a bak a leng kei in, singtung suangtung tengah sik tawh nai tawh kitheh zihziah hi ci ve. Tua banga galzo kisa tak a om ci hi ci ve. A tawptawpna tua gamten zong Topa i maipang zong in, Topa i inn nang cih tak ciangin, guai bang le bang le, nidang in ah i pu i pa khan lai panin ah i gamtat i khialhnate khial ahih manin i lawmte kiangah mawhmaina va ngen ni ci-in ah hong kithawi uh hi ci. Hong pai uh tak ciangin ah tua a thuak lamte in ah na na maisak nuam lo. Nidang a ki-um khawm leiliai, amau zong thu sung in ah, ute naute aw, lawmte aw, nidang in ah eite tua bang tua bang hi hang, ahi zongin tuni in ah mawhmaina nong piak ding un ah hong ngen ung. Nong maisak zo vua le lungdam mahmah nung ci-in ah mawhmaina va ngen uh tak ciangin, no nong kaih laitak un ah tua ding na lungsim vuah koih lo na hi uh hiam? Na ka sakna ding uh tu-in na lungsim tawng mahmah vuah, tua laitak a nong bawl bang un kun, tun kong no hong bawl ding hi leh na lungsim vuah bangzah a na sa ding cih ngaihsun le cin, ko lungsim bang dan ahi tam cih thei ni uh teh cih tawh dawng ziau hi ci. Thu kigengen, kigengen, kikumkum in ah maisak zo lo ahih tak ciangin tu leh bang le bang le hong maisak zo lo ding na hi vua leh, i tawpna ding in ah thu ngen khawm ni na, tua hi ciang ko zong ka gam vua va ciah nung ci-in ah thu a ngen khawm ding in ah pai hi, a hong kithawi hi ci ve. Thu a ngen khawm uh tak ciangin ah bang hong ngen hiam cih leh, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen, na ukna hong tung hen la, vantung bangin leitungah zong na deih bangin kigamta hen. Nisim khamkhop an hong pia in, ko tungah a hong mawhte mawhmaisakna ka neih bangun a cih ciangin, a mawh thum lamte in pen ci suak thei in, a mawh a maisak lo lamte in ci thei nawn lo. A tua kammal in pen na na sukha lo ahih tak ciangin thungen kim lai khawl un ci. Lawmte khawl dih un. I thunget in ah hong sukha lo mahmah ahih manin ah i thu ngaihsun kik ding hi hang ci ahi ve. Bangci ngaihsun kik ding hiam cih leh, tuni in ah no i nong bawlnate uh lamtung en le uh, sing tungah, suang tungah, ka tu, ka ta, ka sanggamte uh sibak sabak teng bang lai-a ka mitkha un ka muh ciangin na valval lai hi. Ahi zongin tuni in ah tua singtung suang tunga sibang sabang khempeuh pen Jesu sisan in a tuam thei ta hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i mawhna, i khelhna tampi takte Jesu sisan in a tuam tak ciangin, Jesu pai letin kei hong ki-et ciang, Pasian mi khat in ka kilawm ta hi. Pasian mit tawh ka ki-et ciangin ah, Pasian mit tawh i ki-et ciang bek a Pasian mi ding a kilawm hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, David in ah Topan ka tungah hong maisakna, kei mawhna tampi takte hong sepsaknate, bang hangin ken thudon loin hong mawk ding, bang hangin ken hih awlmawh lo a hong mawk ding, tua kumpi tokhum cih lel takte, mi khempeuh a pil a siamte zong a tung thei hi ven. Hih mawh maina cih mawk pen mipil misiampa i zong i zon theih loh, lei theih loh, bawl theih loh hi a. Hih a dingin, kei a dingin hong kisepsak, tua zahtaka keima tungah hong migipa i nasep ken bang hangin mangngilh thei mawk ding. Keima i mawhna hong maisaknate ka mangngilh ngei kei ding hi. Ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding kimlai hong suaktasak hi. Hih Lai Siangtho pen tuni-in ah David in ah ama i Topa tungah lungdamna, lungdam kohna la ci ding maw, Topa itna la a na phuah ahi hi. Tuni-in ah ute naute, na Khristian innkhua vanzang takin ah na khualzin nuam ta hiam? Lei pen i khualzinna gam ci-in ah Lai Siangtho in ah zong tampi vei hong na gen a, en zong tam veipi mah i na za kha a, i na gen kha a. I inn i lote khawng pen i neih suak hi loin, lo i vah tak ciangin kum khat kimang dingin buk i bawl a, buktau i bawl a, tua pen kum khat kimang ding ahi hi. Guahzu daikai nuai i thuak loh nadingin kum khat sung i lo khawh sung i giah i khawl nadingin ah buk lam hiam? Lei khualzinna Pa kiang i tun dong i giah buk dinga Pasian in inn le lote hong pia hi a, tua pen i khawl buk hi a, i inn hi nai lo hi. Na inn na sak khak a leh tuni-in ah nang i tun nading pen vantung hi lo kha mai ding ahi. Lei-a na khualzinna pen, na inn na lote pen khualzin buk bangin na ngaihsut thei leh na tun nading pen na ngaklah dinga, zong na lungdam dinga, tua a dingin ah zong na hun pammaihna na sa kei ding hi. Tua ahih manin ah Topa ei tungah hong migitnate mangngilh lo ding hiam? Topa nang hong kenna hong donnate mangngilh lo ding hi teh. I tate pen tuni-in ah nute na thei ding hiam? I tate pen i ang tawh kikhen nak leh nin uh hi. Amau le amau in a siangtho dingin kihah thei siam nai lo ahih manin ah i khut tung tawh kikhen leh nin uh a, i khut i battan bek i tate a siangtho hi. Ahi hangin Pasian in nang pen patlahna mun hong nei lo hi. Halleluiah. La baw pa mah ci, a niam pen ah i om zongin Topa in hong pan a, a niam pen na cih laitak nangawn in Topa in hong mu hi. Halleluiah. Kuamah in ah nang khong hong pahtawi loh laitakin ah Topa in hong mu veve hi. Na hihna khong mite lakah kuamah in hong pahtawi sese lo hong thupi lo hi. Topa in hong mu ding thupi hi. Tuni nitak an nek in ah saka ka Pu Mangte na ka hawm, ka Pu Mang i kammal hong gen khat pen manpha sa mahmah hi. Tua kammal hong gen in bang ci hiam cih leh, nai a ki-et ciangin a setkan kiphawk kha lo hi ci hi. Ci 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 a dai ve. Tua pen phawk mahmah kai ve. Kammal hoih le gentehna hoih zong ka sa hi. Nai a ki-et ciangin nai bangzah sat, minute bangzah sat ci kigen tangtang a, ahi hangin tua nai bangzah sat le minute bangzah pai ta cih a kilat nadingin setkan pen, setkan pen vial 60 vei ahih ciangin minute 1 pen tek a ci pah hi. Minute 1 tek a cih theih nadingin a setkan ciangin vial tam bang vei ditak pen a khit ciang a ci kha pan hi. Ahi hangin a nasempi a setkan pen ki-en kha ngei lo, kigen kha ngei lo a, a nai le a minute bek kigen hi hong ci se. Tuni-in ah i Khristian hinkhua ah nang pen a setkan bangah a sempi pen zong hi mai thei. A sempi pen a setkan in ah kei hong kigen kei, kei hong kipulak ngei kei ci ding, sem kei le a minute-te zong pai tuan lo leuleu hi. Tuni-in ah nang na sep nading nong sep loh ciangin i innkuan phazawmin, i pawlpi zawngkhalin, i khuasung zawngkhal thei hi. Nang hong kipahtawi lo hangin na na sem veve ding hi. Tua pen Khristian hinkhua ahi hi. Topa Jesu nungzuite 12te lakah a min a kipulak ngei khol lo le na lianpi a sempa kua hiam cih leh Andrew ahi hi. Topa Jesu nungzuite ci a kigenna ka leh Peter, Johan cih hi den a, James cihte hi a, Andrew pen kigen kha mun lo het lo hi. Ahi hangin ama nasep bang hiam cih leh amah pen Topa Jesu tawh a kituah masapa hi a, Topa Jesu tawh a kituah khit tak ciangin, a kimuh khit tak ciangin ama nungsangah a sanggampa Peter pen Topa Jesu tawh a meiseppa pen Andrew ahi. Peter sangah Andrew pen Topa Jesu tawh kimu masa pen. Ahi hangah pen Peter i thugenna hangah mi tampi tak khawng piangthak in ah Topa Jesu nungzuite kigen nak leh Peter kigen den kei. A Peter Jesu tawh a meiseppa Andrew pen kigen kha ngei lo. Ahi hangah Andrew pen khatvei bek phun nai lo. Tua khit tak ciangin mi 5000 vak nading lakah sunsia pel kua, ngasa kua, naupang no a mu kha pen Andrew ahi ve. Ahi ah naupangpa le sunsia phel teng bek kimu kha a, a tua naupang, hih tengah naupang khat in tua ci hi ciang a mu khapa Andrew pen kiphawk kha ngei lo hi. Tuni-in ah mite nong phawk khak loh hangin phamawh lo hi. Na sep ding na sepna ka le Topa gamtang zai veve ding hi. Amen. Tua tak ciangin ah mite in pahtawina hong piak loh hangin Topa in pahtawina hong pia ding ahih manin ah sem veve in. Bang hang hiam cih leh nang Khrist nuntakna a nei Jesu a na hih manin ah, mi a hi lo Jesu a na hih manin. Philippi Lai Siangtho sungah bang ci, eite i si a i hing zongin Topa a i hi hi ci ahih manin, Topa neihte na hih manin, Topa neihte i hih manin ah mite i theih ding kul loin Topa theih kul a, Topa theihna na manpha sem ding hi teh. Topa theihna na manpha bawl ding hi hang. Topa mai-ah tuni-in ah gam manpha pau ding hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Topa ei tungah hong migitna mangngilh lo ding hang a, i paipaina, i hawh i ciahna ah na paina peuh ah keng aw, min manpha ngai mahmah, leitung mite lametna. Tua Jesu Khrist i hong sepsakna, nang tungah hong migitna tuni-in ah mangngilh ngei lo ding hi hang. Koikoi ah i om zongin tuni-in ah Kawlgam a dingin a hoih bangin Zogam a dingin a zong hoih a, tuma kum 2000 lai-a mi a khelkhel a piangthaksak a mi a lawm Jesu pen tuni dong kikhel nai lo hi. Tua ahih manin ah aman in ah nang a dingah a haksa lua seplah khat zong nei lo ahi. Rom Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Topa a dingin a haksa bang om peuhmah hiam? Amah in amah a it mite a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi. Kuamah in a muh ngei nai lo, kuamah in a zak ngei nai lo, kuamah in zong a lawnkhak ngei nai lo, Pasian in amah a it mite a dingin a koihsak hi ci hi. Tuni-in ah Topa maipha tangtakin ah zong in. Ci bangin al in, khuavak bangin tang in hong ci kinungsak i hih ding hi pah hi. Tu le ci bangin bangci al ding? Ci i deihna i cih pen gentehna zong tampi tak siate in zong hong gen leh, gendan ci dangdang zong om ding hi. Ahi zongin ci i cih, Jesu in a ci cih hong gen sesena pen tuni-in ah a deihna nih le thum hong gen nuam ing, tua tawh i hun khum ding hiam? Ci i cih pen al ahi ve maw? Tua ci a al pen i nek ciangin al lua mahmah, i mek khawng ahi saw ciangin al lua saw leng al lua mahmah ahih manin ah bang kiduh ai ta? Tui. Tui kiduh pah hi. Tui i cih pen Lai Siangtho sungah Jesu etsakna hi a, nuntakna tui ahi hi. Tua manin ah ci al cih tak ciangin ah nang nuntakna tungtawnin mite in Jesu thu duh ding a ci ngiat ahi. Topa nong telsiamsak ta hen. Tua tak ciang nang Topa min phatna mite nong muh ciangin mite zong Topa min phat nuam zah dongah nang tua pen al ding a ci ahi. Duhsak ding a ci ahi. Nang i Pasian pahtawina, nang i piakkhiatna, nang Jesu na it dan nong muh ciangin mite zong it nuam ngaungau ding. Hua ka lawmpa neih bang, hua ka lawmnu i neih bang Pasian nei nuam sing ci zah dongah ci bangah al ding. Mite duhsak ding, dangkeusak ding a ci nuam ahi. Khrist sungah Jesu thu ah mite pen dang va keusak zo ding cihna hi. Nambat khatna. A nihna ah ci i cih pen a tuisuak ahi hi. Tuisuak khin ahih manin ah ci in a kipawlpih thei lo ci bang nei lo hi. Tuisik lakah zong koih lecin tuisuak a, beci tui lakah zong koih lecin tuisuak a, ama mel kimu nawn lo hi. Ci i cih pen mi tawh kipawl thei ding a cihna hi. Tuisuak ding, kipawlpih thei lo nei lo ding, tuisuak khawm ding, sakhat khawm ding cihna hi. Topan ci bang a gentehna. Hua pa a kikhop leh kei kikhawm lo ding cih maw? Hua nu a ki Pasian min a phat leh, hua nu hun a zat leh ken ngai lo ding, hua in tua ci leh kei tua ci lo ding cih maw? Tua dan lungsim a nei lo ding a Topan a ci bangin na al un a cihna. Tuisuak ding, mite tawh kipawl thei ding. Pasian pen ki-itna kilemna Pasian ahi hi. A thumna ah ci i cih pen minmang hi. I meh ah a hoih bek ding zah khat takin ci i khah tak ciangin na ci uh limsi e kici loin na meh uh limsi e kici a, a hoih bek lo dingin zong khah loin zong al lua tak ciangin na meh uh al, na ci uh al sia kici in, na meh uh al kei sia ci in, ci i hihna kigen sia a, a hihna ding dinmun tak a la hoih bek takin pang kha leh a min kigen nawn loin na meh uh limsi e ci in, pahtawina ngah loin gensiatna a ngah ci hi. Topa in ah i Khristian nunna pen, ci hong cihna pen, hong kipahtawi kei ta leh zong, hong kihih kei ta leh zong, na al nading mun mah al in, na pang nading mun ah va pang veve in. Tua pen Khristian innkuan ahi hi, a na ci ahi hi. Tua ahih manin a ci banga i na al ding, i Khristian khuatang ah tuni-in ah khuazang bup uh ahih manin ah, ei Tauleng khua ute naute, nu le pate, Topa nang tungah hong migitna mangngilh lo ding hi teh. I nu i pate tangtawngah, i nu i pate tung bekah migi loin ei tungah zong hong migi Topa hi. ama tungah migi thuk ding hiam? Topa, kei tungah nang hih zahtaka migi, ken nang a dingin bang sem thei ding? Kei kivakna bang, tuni-in ah na kivakvakna ah thugen zong kiva lo kha mai ding hi teh, lasakte, thungette ci ahi zongin kiva kha lo ding hi teh. Ken pawlpi mite kiangah, hiah Kawl a pawlpi mite kiang bang gen thei zel ka hiam cih leh, zingsang nong pai ciangin Thailand bukah tui om maw om lo, siangtho maw siangtho lo ci-a na sit a, tutna sabuaite na nul bekbek zong pen Pasian nasem na hih manin na manphatna pen phawk ding hi teh. Pasian nasepna pen tua dingah Topa nang kivakna hong piak a, hong piak a leh angtang takin a sem in. Tua banga ka gen ka hatawt ciangah tu-in ah Thailand buk khawng hoih takin na na siangtho, tui khawng na na om cih dan. Ko pen tutphah bangte zang zo nai lo in ah, Kawl tutphahte ciangah kikhop khit ciangah pawlkhatte in ah seng, zut, guam cih khawng. Tua dan a om in ah, i cihnopna bang i talent ciatciat ah hoih takin ama i pan ding kitangsam hi. Sun in ah i tentangnate zong i gen a, i talent i cih pen, i kivakna i cih pen, ei mimal ai pen, ei mimal i hamphatna ding bek hi loin, tua ding hi masa lo a, ei lo khat i lungdam nading, ei lo khat i hamphat nading ahi hi. Tuni taklam a kaite nong makai a nuam mahmah a, music tum siamte nong tum a nuam mahmah hi. A tum thei lo khat in ah kei ut ing ci dingin ah ama i tha thu tawh a tum siamte va tu dingin ah hong tum mawk hen la, lamakai thei lo ci kei ni in ah, lamakai a kiva lo te khat in ah kei mipi mai-ah ka ti nuam ing ci kong mawk in, ong i kei mawk leh kuan la sa thei mawk ding, kuan Topa hoihna lo ngai thei ding. I panmun bekah kituak diamdiam a i hih tak ciangin tuni in ah Khrist mel etlawm a, khut in a pan nading mah pangin, khe in a pan nading a pangin, mit in a zong a pan nadingte, a muh dingte mah mu in, kam in a gen dingte gen in, a pan nading a pan tak ciangin pumpi in cidamna ngah in, pumpi a thahat mah bangin, i pan nading tek a i pan tak ciangin i innkuan thahat ding a, i pawlpi thahat ding a, i talent khawng thahat dingin a sawt lo in hong pah lum ding ahi hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tua manin ah Topa, kei tungah nang nong migi hi. Nang tungah ka migit zawh lohna, nang i deih banga ka gamtat zawh lohnate tampi tak tuni in ah paisan nuam ta ing. Nang a dingin ah ka hih theihna tantan kisin nuam ing. Tuni a kipanin kal khat ah kisin nuam ing. Kei hih theih tuni in ah mite a tawh zong kibang lo ding hi. Dena i gen mah bangin ah bawlung siampa khat pulpit tungah paisak in bangmah sem thei lo ding hi. Nang bawlung kuan ah va pai in a siampa bangin zui thei lo ding hi teh. I mun ciatciat ah a siam tek hi hang a, i siamna ciat i kiziah zahtaksak ding thupi hi. I vekin manpha hang a, i vek tungah i Topa migi hi. A telsiam dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. I vekin a dingto in ah Topa min phatna la i sa ding a, vantungah i Pa in a hong itna cih Topa min phatna la sa ding.